Mari dimahita siap buku di nomor 21 ayat 1 ayat 3. Marhiti-hiti guarni di bata ama, dohot guarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di porbadia, na tumopalangi dohot tanoon, amen. Nagabi pangului do Kristus pai mamate, pola tung mati tersilang, di dia akka sorok mi ale hamatean, di dia pangagoommu ale banuatoru, sikat milas ni roha, totohak nai hian, so dietomi hailawan, gabe gundul disiamun ni habasa ni dugata. paingot-ingot hamumay bana, na pataw-taon paraluan si songoni dopak ibana siad pardosa, asa unang marnaluja hamu, unang madate to dimuna, odo biru-biru ni demata, na mamorsa dosa ni portibion, haleluya. Martangiang mahita, O Tuhan Yesus biru-biru ni debata, na mamorsan dosa nami, na jongjong dohami di jolom marningot ho na targatungi,
takas do waktu si hami habeberni ni nati naomu di dolo Golgata. Tukido hami marningot dosa nami nama korhon hama matemi. Asimaroham urupi mahami asa gabi upani halo jaumu hami. Amin. Mari dimahita. Patik ni debata dihita di parningotan ari hamamati ni Tuhan Yesus Kristus sadarion himana tersurat di Rom biduonom ayat 10 sada sumatu sima rajumi hamu dirimuna songon nong mate di dosai alai mangolu di debata di bagasan Kristus Yesus atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata. Mari dimahita. Tato poti madosata nagudangi tu jolo ni debata jalata pauduk marohata martangiang ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus uru debata pargogo naso hatu dosan sitop panasa na adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia narodo kami tu jolom manopoti dosa nami akan nahuula kami marhite sian pangalosion nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni roha nami narwai. Nang sian pakkatayon nami nasoture. Rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni roha nami. Natamasi tutudo hona ukum kami alani dosa nami i. Alay na tersol-sol bagi do kami nuaing alani i. Asima roham di kami. Ale debata nami, pardinggan basa jala para si roha doho, ala ni anak hakolongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami,
Sai sama dosa nami saluhutna, jala suruh matod di porbadia tu roha nami be. Setarbahek kami manguloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat hami Tuhan nguluan na sora suda, na pinar bagam di aka na porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Tabigima baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. Para si roha jala pardenggan basa do Jahoba, lebat tarimas jala para si roha godang, dang dibahit tu hita khobar tu akka dosata, jadang dibalosot tu hita khobar tu akka hajahatotta. Songon asini roha ni ama-ama mida akka anakna, asini roha ni Jahoba di akka na makabiari ibana, hasangapon madi debatana di kijang. Amin. Mari dimahita. Hata ni debata di turpu epistel di hari perningotan hamamate ni Tuhan Yesus sadarion, di mana tersurat di Pesalmen bidu 22 ayat 2 satu ayat 12. Ale debataku boa satung tadi kono muau, saya madau-dau doaka hata ni anggukon sian hatuaoku. Ale debataku say jojo doa arian, alay dang manusiho, jala borngit pedang jumpang awas sasona. Alay nabadia do anggoho, marhabang sahon aka puji-pujian ni Israel. Marhaposan tuhodo aka okunami, pos doro hanasida, jadi paluar hodo nasida. Tuhodo nasida mangangguhi, jadi malua manasida. Marhaposat tuhodo nasida, jadi dang tarura. Alay gea nama yang wau, dada jorma, hai leson di halak jala perdilean ni nantoro.
Sude aka namarnida au marekkelekkelihon au dipangangang do babana huhut mangupir-upir. Tu Jehovah manian di pasahat asa di palua ibana di pangulu manian ibana ai lolodo rohana mida ibana. Hodo tongon namanait au sian apuan si papos rohaku mangocop bagot ni dainang. Dung tunggu au sai hodo parsigatumanku sian butuhani dainang dope sai hodo debatakku. Unang madau-dau ho sian au ay dono nama parmaraan ay suadong si partupak ima sahatna. Martua doakan na tumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amin. Amin. Mari demahita. Taha tidakon maha porsiaw tay, songon nahin na tidakon ni dongata sa haporsiaw di sado portibion, rap mahitamado. Imanan tubuh si Maria, nagabi-gabian siyang tong di Purbatia, andorong sebuah ido Tuhan, natumau naberi, di pangunan silatus, nama tetap aja lagi nabihau komersia, natuat kebun di panong, namula mamuli di hari ketuluhan, nama naik ke surga, namun kesyamun di batan Jehovah, amanai partikuna satu dosanya, disimai banyak pai mamulak suku panong, mamuni mamulu di panong. Au porsea, iton di Purbadia, jangan adong sadahuri dan nabadia, kuria kapan mak Kristen akan nabadia, doa desisana dosa, doa diakai namendo, mulak mamulu di surga di tempat kemamate, doa dahuluan di surga. Amin. Tapi kima buah-buah na parjulo di parningotan di hamamati ni Tuhan Yesus Kristus dung sipul hitan non marminggu masuk mahitan non ima di napatupahon marulaun nabadia napaduahon di hari Minggu tapatupado partangyangan buha-buha ijuk masuk pukul 5. Jala di pukul jam 2 anon patu paut tado
Ima patupahon ibadah marulaun na hohom hita, alani Roma hita amang inang, ima di napatupahok kita ulaon na marulaun na hohom. Ima buah-buah di hita, maridi mahita, siya bukwe di nomor 26 ayat sada tapapunguma peleata.
Dameni debatan nasumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ate-ate do pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Huriani Tuhata, di hamu amanami doho tinanami songsoni akan naposo bulung ni huriani Tuhata. Hatani debata dihita di pesta parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus Kristus. Imana tarsurat sian Evangelium Lukas bidu 20 tolu mamuka sian ayat 44 sahatu ayat 40 sonoma hatana hujahama dihita saluhutna. Jalan Mariak pukul 12 songgok manaholom tusadok tanui saat roh dipukul tolu. Ai makolom mamatani hari i. Jadi maribak mahira-hire na dibagas joroi bola dua. Dungi marsuarana gogo ma Jesus nin nama. Amang tu bagasat tangamu mahu pasahat todikku. Jadi dung didoki tosma hosana. Marnida nama saya letnani dipuji madebata nin nama. Tutudo halakon na tigor roha doon. Jadi sude natoropi marluhut mainodur masih topuk adorana marnida nama saya. Laos mulakma. Itu anggo sahatna. Urian itu hata dihamu akamanami dohotinanami di bagasan Jumat Agungon tapestahun mese ari hamamate ni Tuhan Yesus. Didok di pestahun songon nahaluddo mamestahun namate. Alai sanoddo haborhatan ni haporsiota. Sianoddo molotadokon salah satu ojahan ni haporsiaon ni halak naporsia. Ima Kristus natarsilangi. Hidup bahen molotadokon pesta parningotan hari hamamate ni Tuhan Yesus Kristus sebagai sebuah kemenangan, hamonangan doi di jolma pardosa. Allah di patupa Yesus Kristus hamonangan tuhita na pardosa. Bahkan molo taida hamonangan ipe sangat spektakuler do. Hamonangan na pinatupan ni Yesus itu hita sangat luar biasa do. Tak tarbahin ni jolma di portibio patupahosong ni. Makokok donganna. Tak tarbahin ni manang isin adong di portibion sasitongna lau makokop sasahalak na pardosa. Alai Tuhan Yesus Kristus di patuduhodo kemenangan nama kokop pita pardosa. Itu saya natanonakin saya di pestahod doon sebagai sebuah kemenangan orang-orang yang beriman. Jala titik berangkat nih haporsiaon nama cebel gesian di hita sudena. Alani mamang do tinang nataida marite turpukon berita nauli na tapa husor-husor jalana pabordok komuse patang haporsiota di prikop nitrupukon adong beberapa hal fakta haporsiaon na ingkosi ihutonota. Di bagasan turpukon di pabotohodo taringot tu Yesus natarsilangi nunga di hau penarsilangi bahkan di detik-detik terakhir nang tos nama hosan itu kata adong fakta sejarah yang sangat nyata. Jala mulai dokon bahwa kematian Yesus bukan sebuah halusinasi. Kematian Yesus dan tadokon imarakayasa manang hayalan manang molodidokon sesuatu hal yang tidak nyata. Alam sekitar pun ditikii menunjukkan menjadi sebuah
bukti sejarah bahwa Kristus Yesus mati untuk makokop nguluta. Jadi gudang do na menunjukkan fakta bahwa Yesus mati lau makokop ngulu ni colma. Di patuduh debatado musai haber keberkuasaan na hahuason na di aka dari portibion alam sekitar. Di bagasa turpukot di pabotohon Evangelium Lukas do ima Maria pukul 12 songkok manaholom tu sadokton tanoi sahat ro di pukul 3. Maka manami do tinanami dang hal na lajim na masa ditikii. Molo mangihuton aka arkeologi ni dokon manang mangihuton pemahaman tentang perputaran angka galaksi dang adong masa ditikii na idokna gerhana matahari. Nama bay makulum ala nata boto gerhana matahari do diari di sebagasan sa arian boy makolom pertiwi dalam beberapa detik, dalam beberapa menit. Alayon mulai pukul 12 satu pukul 3 makolum ima tano dohot nasa anak dong di sinuai. Itu dok nakin bukan hal yang lazim na terjadi. Alai naing di patuduhon Tuhan debatado tu pangisi ni portibion sebuah pekerjaan nama cai luar biasa si patuduhon debata. Lah makokop ngulu di colma. Bahkan di dokodo saya bukan karena sebuah gunung meletus. Alam kalau terjadi gunung meletus, boido makolom alam nadong di sekitar naing. Allah neng patuduhon ni bataso na paboto nakin di patuduhon de debatado gobaran sian na holomi memang akan na dibagasa dosa di bagasan haholomo dosa sitongna. Akan na dibagasa dosa di bagasan haholomon lapatan na dangadong hangoluan dia kahalak perdosa. Dumadabu colma tu bagasa dosa konsekuensina pakorhonna ima hamatean nasaliling nililingna dang adong hanguluan jupang disi. Hidup banirokon macai ngeri do hamatean alani dosa. Ido di patuduhon Tuhan debata marhite nanaing mate Yesus menandakan memang di bagasa dosa dojol mai. Jala naing kematian di Yesus na tersilangi naing menjodot warna haholomuni asa haruar sian haholomuni jolma. Yesus managabi songon spom molo taida spom menyedot dari mana mengisap dari mana molo aik dadong disada inganan disedot disi dibuat. Yesus na tersilangi adong haholomon buaton ni Yesus do haholomoni asa di bagasan hatiuron aka pardosai malua di pamonang siat dosa. Hidup baina dari bagasa trupukon memang sada natadokon nilai ni haporsiaon ni halak na porsea ala Kristen bahwa dia itu dibawa Tuhan dari kegelapan kepada sebuah terang. Itu nilai ni haporsiaon tasada. Mulai dokon halak na porsia doho ido atong di haporsia hodo na dibuan Yesus ho sian hagolomon tu hatiuron. Itu badi dokon gereja adalah membawa orang-orang dari kegelapan masuk kepada terangnya yang ajaib. Kemudian itu hata dia mau kamanami do tinanami imana parjolo taida marhite turpukon. Kematian Yesus Kristus membawa kita dari kegelapan masuk kepada terang. Napaduahon di pabotohod do jadi maribak mahire-hire na dibagas joroi bola dua. Dalam pemahaman tentang bagas joro di halak Yahudi, agama Yahudi, adong dosa da biluk na sobui dimasuki manang isepe hola sahalak dona boi imam malimbolon nasa tahun ni malimbolon ipilih doi hola sahali satahun jala hola nido na boi masuk tu sada inganan
di bagas joro ni debata. Jala permasuk nai pe masuk tusi holat ditikisada hari besar namar guar grafirat besar ninna dihalak pemahaman agama Yahudi. Jiro olah sehali ido boy masuk di bagasa salah tahun. Jala dihaporsiaina sida do halak Yahudi bahwa biluk na ditutupi hire-hire di sido Tuhan debata turun. Di sido debata roh tu bagas joroi. Hola di sido inganan nina. Alani malim bolo do na boy marna bajupang do debata. Dang adong na boy malim nasing pedang boy. Hola malim bolo do. Jala perjupangani pe laho pabuahon pabotohon nina penebusan. Alanido malim bolon ngebuat ka guar-guar ni pardosa, mabuan guar-guar ni bangsa Israel omma na melanggar aka ke area ka iman ayo na patik-patik ni halak Yahudi. Paboto omma amat tasyadui inat tasyadui anak kondesyadui na melanggar hari Sabat, na melanggar patik Sabat sekian. Dibiluki mamalimi malimbolumi pasahaton sudena tu debata. Amo kamanami do tinanami nanang idot tapabot na idot tadisi bahwa biluki ternyata membatasi perjupangan ni halak na porse halak na membutuhkan debata. Dang boy pajupang HP halak perdosa do debata. Alani dosa gabi adong dibatasi perjumpaan. Maol do dangol do memang hacid do. Hidup bain amu akamanami do tinanami molo di bagasa dosa do pehita jaladang di palua Tuhani dak ya adok kita perjupangan bahkan dang talup pita martangi yang tu debata. Alai dung di palua debata hita nasa jolma nahim tobus debata boy makatai langsung do debata di bagasa tangiang. Hidup bain hola malim do na boy martangiang do pak to debata dak ya boy jolma nabi asa. Urian itu kata amu kamanami do tinanami di bagasa turpuk ton di pabotohon bahwa maribak mahire-hire na di bagas joroi nanai patuduhon Yesus Kristus menyingkirkan pembatas antara manusia dan Allah. Dung ditobus jolmai ditobus Yesus Kristus hubungan antara manusia dengan Allah terjalin kembali. Odo nilai ni haporsiota sian kematian ni Yesus Kristus. Macai ulis itu tu nasani. Lasrohata Allah komunikasi langsung kepada Allah terjalin kembali. Dibayi namang do tinang jangan sia-siakan hadiah yang diberikan Tuhan kepada kita melalui Yesus Kristus. Boy hita makatai, boy hita marsaur, boy hita pasahat tu puji-pujian tu debata. Jangan sia-siakan. Lakukan komunikasi yang efektif doh debata. Lakukan puji-pujian yang sangat indah doh debata. Ala dang adong be pembatasan di bait tu kita. Molo na jolo dang dipaluas kita. Ale sonari nga dipaluas be kita. Imana paduahon dia mua kamanami doh tinanami. Ina patuluhon. Di bagasa turpukot di babotohon dungi marsuara nagogo ma Jesus ninna ma amang. Tu bagasa tangammu mahu pasahat todikku jadi dung didoki tos mahosana. Amo kamanami do tinanami adong na menarik di bagasa turpukon. Memang moloon dibuat dosian pesalmen 31 ayat 6 dikutipon. Jala odo tangiang ni aka ibu-ibu orang Yahudi ketika mendampingi anak-anaknya. Di papotohon asa di pasahat amang ninna. Menyerahkan todina. Halai na ubagas yani natai dari bagasa trupukon dang adong dope jolma di Portibion mono di babaton di son aladang adong keberkuasaan dan otoritasnya di hosana sendiri. Ai molo tadokon kita tidak memiliki otoritas terhadap nyawa kita. Hosata. Hola debatado
ditiki nang tos hosata debatado na mandokon hubua mahosami. Asa marujung ma nguluta. Dakia tadokon Tuhan hupasat hosakon dang terbaik kita alahit dak kita na punasa. Todita manang hosata na tandok na kini. Dak kita. Alay debatado na punasa. Hidup bain manang sa diari pe debata berhak untuk mengambil nyawa kita. Debata berhak membuat hosatai sia dirita. Dak kita na punasa otoritas ne. Jala tengok ma moladong halak na bunuh diri hidup bahen dang tapatupa pakobesion huria tusi ala puasa gabe tardok gimana hosana gimana na punasa otoritas tidak debataro na punasa amo kamanami do tinanami molo di bagasa trupukon hupasaat nematodikku minna dalam bahasa Inggris na lebih unik na lebih indah saya kaman minna kutitipkan nyawaku kepadamu Tuhan Bapa Nina. Itu pangat ma molotaida sian bahasa Inggris ibana. Hupasahat kutitipkan. Artinya memang Tuhan Yesus Kristus juga sebagai Allah memiliki otoritas terhadap nyawanya sendiri. Jala di tidak suruh debatai bana tu pertibion, lahoma kokop ngoluni jolma, lahoma melehod dirina. Gabe pelian na hucus lahoman pelian na somarlau asa bui manesa dosa ni colma alam memang konsekuensi daripada dosa hala perdosa asa bui ditobus harus orang yang tidak berdosa dilului diisi ni portibion dangadong halak na somar dosa sude perdosa alai holan debatado nagabe jolmai yang tidak berdosa jala Yesus Kristus memiliki otoritas terhadap nyawanya sendiri. Hosana sendiri. Hidup baik di imana hupasahat mat kutitipkan nyawaku kepadamu. Tungitos ma hosana. Alai di hari patuluhon di pasahat di batama muse. Hosana itu Yesus Kristus dinahehe bana mulak mengulu. Ini yang sangat luar biasa siatur pukul taida. Bahwa otoritas Allah sangat luar biasa terhadap di mana. Maoloi bana menyerahkan nyawa dirina mati bana. Upasaha jo todikon. Kutitipkan nyawaku. Dungi tos mahosana. Alai di mari patuluhon disodok kemenangan yang dilakukan itu. Di pasaha debatama dari patuluhoni musai. Hosanai manguluma debata. Oma nilai ni haporsiaun na bagas di kita bahwa Yesus itu hidup kembali. Dia tidak dikalahkan kematian, tetapi dia mengalahkan kematian karena nyawanya kembali diberikan Tuhan. Itu mang dotinang molota taida di bagasa turpuk tahun yang sangat luar biasa. Tulu hal marite turpukon sebagai nilai iman kita. Tuhan menyerahkan, Tuhan dilehon imana gabi pelian na hucus Tuhani di bagasan nguluta. Taida mo saya mang do dia 47 di dokon marnida nama saya let nani dipuji madebata nin nama tutudo halak natigor rohadoon. Amo kamanami do tinanami gudang do halak di portivion na burju. Gudang do halak di portivion akan na burju bahkan boido didokon si A si B burju di mana. Molotaida legenda Robin Hood dikatakan orang di mana orang yang naburju. Tetapi apakah dia orang yang benar natigor? Belum tentu. Alani molotaida naburju do Tuhan Yesus Kristus ya. Buat natigor di mana? Ya. Alam memang hati goran di debata di bagasan nguluta ima bahwa baluaun ni debatado marhiti asini rohana jolma pardosei jala ido na didok ni rohani bata siad debatado hati gora jupakta siad debatado hasitongan jupangta na pinatupa ni debata aka hati gora dui molo didok debata
Malua jolmai sia dosa alai ikko jolma nasopar dosa do patu pahoni. Isemei hati goran di debata Yesus Kristus dui. Daktar bae di jolma balua hodirina ale hola debata do na ini. Penyerahan diri itu adalah hati goran di debata. Jala jupang di Yesus Kristus do hati goran di debata. Idopan idangion ni halak manang let nani ala diida mangihuton pikiran, mangihuton nadiroha, mangihuton sakat ni debata do Tuhata Yesus Kristus. Dan itu adalah hati goran. Karena itu bukan standar manusia, tetapi itu standar daripada Allah. Itu hati gorani. Mulai dokon dan dokon di dia do hati goran, mari kita lihat standar daripada Allah. Standar ni debata itu hati goran. Mulai standar ni portibiodo itu tidak pernah menjadi hati goran. Dumai namang do tinang arga situtu do, nataida di sonna ni patupan ni debata, jala ido nah ni hati dakon ni let nani. Di Allah di ireng mana do tatapi mana. Na parbudi di bagasa turpuko di babotohom muse. Jadi sudena toropi namar luhut mainodur marsitopuk adorana marnida namasai laus mulak ma. Lungud dorohana sida marnidai. Namasai Kristus namate napinar ini namersilangi. Nama nadda Tuhani. Alai mulak nasida di pamonang Tuhani. Argado ulaon ni Tuhani pamonaku kita. Hita piamang do tinang nunga di pamonang Tuhani hita. Jangan sia-siakan pekerjaan Tuhan yang luar biasa memenangkan kita. Orat kita ikut apa tuduh do nilai-nilai ni haporsiota ganupari ganuptiki. Boido lungun rohata alai satu las ni roha kami telah menang dibuat oleh Tuhan Allah. Jangan sia-siakan kemenangan Tuhan dengan kita mau berbuat dosa. Oleh kemenangan Tuhan mengajak kita untuk menjaga habadiaun. Habadiaun napi natupan itu hatta debata. Omana arga situtu. Jala gabe lasniroha mai di kita. Tuhan masuk kita salukutna. Amin mertangnya kita. Ale Tuhan di batawa nami na marhabangsa di Banua Gijang. Moleate ma Tuhan hupasahat rohanami tuho. Di pesta parningotan hari hamamate ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Mabuan las niroha di hami. Boi hami Tuhan. Parjupang do Tuhan diaka. Puji-pujian do tangyang nami. Dangadong bena membatasi hami Tuhan do pako. Las rohanami Tuhan. Ala nunga dibuat ko hami sian haholomoni. Dibuat to haholomoni Tuhan siak kami. Marhite namati hodi hau pinar silang. Nunga di hati urok kami. Moleate di ho Tuhan. Todim to di perbadiaima. Na mangajari margogoyon marbisuki kami Tuhan. Asa mangulu di bagasan hati uroni kami. Di ngulu nami seganupari. Mulai hati di wali Tuhan. Di hokopodo ngulu nami. Pos dorohan nami. Di ari. Nanaing roh Tuhan. Di hanguluan nama noktongi. Nunga di paradiho Tuhan. Akka. Inganan ni akka na porsia. Na jamot ramot Tuhan. Mangaraduti ha porsionna. Alani Tuhan. Marhite pesta. Parningotan ari hamamate ni anakmu Tuhan Yesus Kristus ini. Mangalak kamahami Tuhan nguluan nama noktongi. Gomos hutio pami Tuhan. Akka napinasahakmu Tuhan imaha porsioni. Moliati mau diwali Tuhan. Marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami Tuhan. Amin.
hakom mapeliata martangiang mahita. Ale de bata amanami na di banua gijang odo haroruan ni saluhu silehon-lehon na dinggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasatami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa hoparhasyang hami pilihanon pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami jala debata nami, para sirohan na sumurung doho di sude jolma manusia. Nunga dilehoko anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, manaon haleao do siap ni bagi. Pola mate tarsilang, asa malua hami sian gom-goman ni sibolis. Sai parrohai mahami mamikiri panaonon ni anakmu, asa maruli hami marhiti siani, di hasesaan ni dosa dohot haluaon, sian hamatian padua halion. Asa dapat hami hanguluan saliling-lilingna marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni roham. Amen. Ali amanami na di banua gijang, sai pinarbadia magwarmu, sai roma harajonmu, sai saut malomon ni roham di banua tongoon songon na di banua gijang. Lehomatu hami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Una kami togio tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mula mahamu di bagasan dame jalahamu ma pasu-pasu siat Tuhan ta debata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasor homma damena tutodim. Udol mahita amang do tinang satokin asau para dihami tauduti patupa ulaun nabadia boy mahudul hita jo informasi paboton nami anon naparjolo non nam rotu jolo mancalo ulaun nabadia ima sian gedung sekolah minggu lantai 2 dungi lantai 1 dungi hita na di bagas joroon ima naparjolo napadua hon na pangidu kami nama jalo ulon nabadia imakai anak kon nami naung malua manang lepas sidi dot aka amanami dot tinanami natongon di bagasan ruhu parmahanio pamisangon ni huriata tampola majo madohoti ulon nabadia ima tuhitan non 10 halak manon tujolo 2 baris songoni manon perdalanata
amang do tinang. Jadi Wima sian lantai 2 Parjolo gedung sekolah minggu. Dungi lantai sada.